Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hmo no zoo siab rov qab tau los ntsib peb sawv daws dua. Hmo no kuv yuav coj peb mus nrhiav peb tus kheej tseeb tiag. Muaj ob txoj kev rau peb mus nrhiav peb tus kheej tseeb tiag. Txoj thib ib, koj twb muaj peev xwm ua ib yam dab tsi, los yog koj twb ua tau ib yam dab tsi zoo tshaj plaws nyob rau tiam no uas yog koj ua los ntawm koj tus kheej, ces qhov ntawd twb yog koj tus kheej tseeb tiag lawm. Yog li ntawd, koj twb nrhiav tau koj tus kheej uas tseeb tiag lawm. Tab sis koj tsuas yog paub koj tus kheej tseeb tiag xwb, ho luag lwm leej lwm tus, koj tej me tub me nyuam, koj tsev neeg twb tsis tau paub koj tus kheej tseeb tiag. Yog li ntawd, yuav ua li cas kom luag lwm leej lwm tus los yog koj tsev neeg thiaj li paub hais tias koj tus kheej tseeb tiag yog zoo li cas? Piv txwv hais tias hnub no yog koj txawj tshuab raj tshuab ncas tau kho siab, los yog txawj hais kwv txhiaj kho siab, los yog koj yog ib tug neeg txawj qhuab qhia tej me tub me nyuam ua neeg zoo, ces koj muab koj cov kev paub ntawd coj los qhia rau koj tsev neeg los yog koj tej me tub me nyuam, kom lawv paub txog koj tus kheej tseeb tiag hais tias hnub no peb txiv nws muaj peev xwm npaum li no, hnub no peb txiv lub npe hu li no, nws lub neej ua tau npaum li no rau peb cov me tub me nyuam. Yog li ntawd, thaum uas koj ua tau li no lawm, koj tsev neeg thiaj mam li paub hais tias koj tus kheej tseeb tiag yog leej twg. Ho yog hais tias koj xav kom tib neeg paub koj ntau dua qhov no, ces koj yuav tau qhia koj tej kev paub kev txawj coj mus pab coj mus qhia rau luag lwm leej lwm tus sab nraud, neeg zej zog, teb chaws. Ces thaum ntawd koj tus kheej tseeb tiag tsis yog koj tsev neeg paub xwb, luag teb luag chaw, luag lwm leej lwm tus yuav paub txog koj tus kheej tseeb tiag. Ntau tshaj no thiab, koj txoj kev txawj kev ntse, txoj kev paub, koj lub peev xwm muab qhia rau saum huab saum cua, rau neeg ntiaj teb tau pom tau paub. Thaum ntawd ces tsis yog neeg zej zog teb chaws, koj tej me tub me nyuam paub xwb, yuav tag nrho tib neeg hauv ntiaj teb no paub txog koj tus kheej. Thiab tsis tas li ntawd, koj txoj kev txawj, koj lub peev xwm, koj tus kheej tseeb tiag, nws yuav nrog teb chaws nyob mus ib txhiab ib txhis tsis ploj. Piv txwv zoo ib yam li uas Pov Thoj tus uas muaj lub suab nkauj zoo zoo, nws twb tau tag lub neej txoj sia mus lawm ntev ntev lawm, tab sis nws lub suab nkauj uas hu tau kho siab tseem nrog peb tib neeg nyob los txog niaj hnub niam no. Thiab Maiv Ntxhais Lauj tus uas muaj lub suab kwv txhiaj hais tau kho siab, nws twb tau tag lub neej txoj sia ntev ntev los lawm, tab sis nws lub suab kwv txhiaj tseem nrog peb nyob los txog niaj hnub no. Thiab ib tug yog Nais Phoo Vaj Pov, nws yog ib tug neeg uas txawj ntse coj tau peb haiv Hmoob. Nws lub koob lub npe kuj nrog peb nyob los txog niaj hnub no thiab. Yog li ntawd, koj muaj peev xwm los yog koj txoj kev txawj, koj tus kheej tseeb tiag yog dab tsi, koj yuav tau muab qhia rau teb chaws paub, kom ntiaj teb teb chaws nrog paub hais tias koj tus kheej tseeb tiag yog zoo li cas. Es kom koj tus kheej tseeb tiag tsis yog koj ib leeg paub xwb, tag nrho tib neeg thoob qab ntuj no nrog koj paub hais tias koj tus kheej tseeb tiag muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab. Thaum tib neeg ntiaj teb paub hais tias koj tus kheej tseeb tiag muaj nyob rau hauv ntiaj teb no, ces koj yuav hnov tau hais tias koj tus kheej muaj nuj nqis, koj yug los tiam no, koj nrhiav tau koj tus kheej tseeb tiag lawm. Ho txoj kev uas thib ob mus nrhiav koj tus kheej tseeb tiag, koj tus kheej tsis tau paub ib yam dab tsi, tsis tau ua tau ib yam dab tsi tseem ceeb, tsis tau muaj kev txawj dab tsi, koj lub neej tseem mus mus los los, koj lub neej tseem poob qab, tseem caum tsis cuag luag, ces thaum ntawd koj tseem tsis tau nrhiav tau koj tus kheej tseeb tiag. Txoj kev thib ob uas yuav mus nrhiav koj tus kheej tseeb tiag no, nws yuav tau siv sij hawm ntev zog, thiab koj yuav tau pib tam sim no mus nrhiav tiag koj tus kheej tseeb tiag, nws thiaj li yuav nrhiav tau koj tus kheej tseeb tiag tshwm sim tuaj nyob rau tiam no. Ho yog tias koj tsis nrhiav koj tus kheej tseeb tiag, ces koj tus kheej tseeb tiag nws yuav tsis tshwm sim tuaj. Koj txoj kev txawj, koj txoj kev paub, nws yuav tsis tshwm sim tuaj. Thaum koj tsis tau siv tag koj lub peev xwm, koj tsis tau siv tag koj txoj kev txawj, koj tsis tau siv tag txhua tsav txhua yam, ces thaum ntawd koj tseem tsis tau nrhiav tau koj tus kheej uas tseeb tiag. Yog koj xav nrhiav koj tus kheej uas tseeb tiag kom tau xwb xwb li, txawm yuav siv sij hawm ntev me ntsis los peb yuav mus nrhiav kom tau, vim hais tias peb ua neeg nyob tsuas yog muaj ib zaug rau peb los ua neeg xwb. Yog tiam no koj tsis mus nrhiav koj tus kheej tseeb tiag thiab ces lwm tiam tsis muaj lawm mog ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd, lawv twb nrhiav tau lawv tus kheej tseeb tiag ua ntej lawv txoj sia yuav tu, li uas Pov Thoj Nais Phoo Vaj Pov, Maiv Ntxhais Lauj, los yog coob coob tug cov phab ej uas lawv tau ploj hauv lub ntiaj teb no lawm, tab sis lawv tus kheej tseeb tiag haj tseem nrog peb tib neeg nyob mus ntev ntev ib txhiab ib txhis tsis ploj. Yog peb xav kom peb tus kheej tseeb tiag nws tshwm sim thiab nrog tib neeg ntiaj teb nyob ntev ntev, ces los koom kuv zaj video tom ntej no, kuv yuav qhia peb mus siv sij hawm li cas thiab yuav ua li cas, yuav hloov koj tus kheej zoo li cas, es koj tus kheej tseeb tiag nws thiaj li yuav tawm tuaj. Yuav hloov koj tus cwj pwm li cas, koj tus kheej tseeb tiag thiaj li yuav tawm tuaj. Ces los koom kuv zaj video tom ntej no mus. Ua tsaug ntau ib tsoom me phooj ywg tseem los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau, mam li nyob zoo nej sawv daws.